Daily Devotion, Hruaitu le Thinlung Thiannak, Samuel bukhatnak, bung 30. Siangpahrang David cu Filistin raldonak ihsin a rung tlun tikah a umnak khua Ziklag cu Amalek mi pawl in an rak do. An khua an ursak hleiah neihmi ṭilva le nufa zaten sal ah an hruai. Cumi ruangah David le a ralkap pawl an ṭap, an ning a na ngaingai. David tiang a ralkap pawl in denthah an nuam. David in Pathian thu a ron ih Bawipa in Amalek pawl dawi dingah a sim. Cutin a ralkap 600 pawl thawn an dawi. Lamlak ah ralkap 200 cu an rilrawng, an cau tuk ih an feh thei nawn lo. Ralkap 400 lawngin an va dawi. Puai thawn Amalek pawl cu nomnak an rak tuah laifang a si. Cumi cu David le a ralkap pawl in an nam ciamco ih Amalek ralkap 400 rangleng thawn tlanhlo, siarlo an zaten an that thluh. An neihmi thilri hmuahhmuah an laksak ih hlawhtling zetin Ziklag khua ah an rak kir sal. Lamlak ih an rak kir lai ah ralkap 200 an tantami pawl khan feh thei nawn lo pawl khan an rak hmuak. Asinain ralkap 400 sungin mi hrekkhat in thil le ri an lakmi pawl kha ralkap 200 pawl pek an duh lo. Annih cu an ra ve lo pi, an do ve lo pi, tiin thleidan an tum. Asinain David in a duh lo. Nehnak in petu hi Bawipa a si, in kilvengtu hi Bawipa a si. Bangran ten thilri hi mi pakhat cio in an co ding a si, tiah a ti. Cumi in a ralkap zate sungah daihnak le lungrualnak a thlen. Hruaitu kan si le veten ziangkim ah thinlung thiannak hi a thupi tuk. Duhsak bul le huat bul ti vek neih lo hi a ṭha. Mifim, milian, mi aa le zo vek khal zawnte le thiangte kan pehtlaih, bangran duhsaknak le duhdawtnak kan pek hi hlawhtlinnak le lungrualnak tawhfung a si. Hruaitu zate in David ih nun ihsin zirtlang cio uh si. Pathian in ngaitu nan zaten lo thluasuah hram seh.